Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini di video saya kita akan membahas penyebab kompresor sampai hancur berantakan gara-gara barang sepele yang terkadang pengguna otomotif tidak mengetahuinya. Nah, di sini kita lihat setelah dibongkar kompresor sudah hancur berantakan. Itu macet, bahkan kita lihat sehel-sehelnya sudah pada baret semua. Itu menandakan kompresor ini tidak ada olinya sama sekali, diakibatkan kebocoran dan kompresor dipaksa terus bekerja. Oke guys, kita bongkar langsung. Nah, di sini sudah dipretelin, kita lihat asnya sudah tidak berupa as, sudah hancur. Kita lihat gram-gramnya juga sudah hancur, dan gram-gram ini semua langsung naik ke kondensor. Nah, ini kondensor kita flashing, lihat gram-gramnya naik semua seperti lahar gunung Merapi. Tuh guys, sebenarnya kondensor itu masih bisa kita akalin kalau kompresor jebol, tapi kalau tidak terlalu parah. Kalau terlalu parah ya tetap kita ganti. Apa sih penyebabnya? Nah, ini barang kecil ini yang bernama Precision Switch yang menyebabkan kompresor kita bisa jebol. Karena Precision Switch ini rusak dan mengakibatkan kompresor bekerja terus walau tidak ada oli. Itu aja guys, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.